tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yaito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boiwa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So nakito karo montachi obviously to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamonya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bwomugusi. Obuyakegima omwanchi omulirira tugokwaliganira naende ase omorobero yiga ase buna botambe litukeligali ya Jumamosi togochitwakwanira amarwire nabegokorwa omonyagitali tokorwa ase clinic ya Walfit ase akonyara kubakago tosemia igoro ya marwire ayogocha ase emebereto nabego chinchera chitoranyara kubatogwetanga nabego okorwaligwa kwa marwire ayo ibo mwanchi omulirira ngokwaligania ase magoroba yabonoiga oikaranse ke elindo munyitalito achikotoerera igoro yoborere tocho kwanira litkolya rero tinsemo chiri cha Facebook nabagotonyara wetera Ndizi TV News Digital nabego tinsemo cha YouTube nabagotonyara wetera Ndizi TV News tinsemo cha website nabagotonyara wetera www.ndizitv.or.ke ibo manchi muri yango irali bageri gali abene gukwaliganya imeyo morobere bwe litkolya rero asengo chikwa omunyitalito litkolya rero anyara kubaga gukwana elitali yae nabego atatebi ngayi kliniki kekia ya Walfit yegotoka. Karibu sana daktari. Asante sana Ms. Kerubo. Ilitaria ni Dr. Moses Kenon Sariko. Kurwa senya daktari ya Walfit. Walfit Health Center ntulega ya Bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza egoroba ya gatatu erumu 307. Buyakegima mwanchi omulirire ibo mwanchi omulirire nyoko bwatari boliri nderi ansi gwetera asoborere togocho kwanira litkolya rero nabo tomali ukolya bo gwetera ase enambere ase screen yago gabo nabo daktari anyare ko bagago kumanya ngaki oborero bogo chana kichinjira kyora nyare ko bakogwetanga nabo ibo ndagera ki orachikoli erinde konyara ko bagokonyora obobwenya ase oborero bo boigo nabo konyara ko bagokomotarira ase clinic kyabo igali ase Walfit Clinic anyare ko bagokonyora amange bose gwesemia amange gwetera amaroira yo nabo igongaki okonyara ko bagokonyora obowene litkolya rero niba daktari dochikolyerera oborero bokoro kwa ulcers amaboli anyare ko bakago chamange no borero bumanyikanete ase ebinyoro no borero bwanyare ko agogochanda abantu kera lituko igo omwanchi omuli litkolya rero natete komanya oborero bwa ulcers borero kyobo. Asante. Oborero bwa ulcers itokoro kwesobanya gitari peptic ulcer disease. Peptic yani ese oborero tokesenda eliyote ligotoka senda ime. So ulcers ni eliyote na olira tokese ngozi litokese mubirogo lakini karoli yote ligotokesenda yago na litokoroka nga peptic ulcer disease. Peptic ulcer disease ntobwate chire ibere asa nere gotoke sende nyene itokonyirokanga gastric ulcers so ekero egetonda kegotoke senda ari senda agire kogu na tokomere ndagira yagwe senda eyo kurukunga gastric ulcers lakini wono nani tubwate ulcers gotoke sekenyobu
kenyobu kiago eito konyirokanga duodenal ulcers bando in the rare cases na umuntu aratware ulcers yase ring'orongo kiria guturumbuka so you're going to get around 3 types of ulcers twatebire ntobwate ulcers igotoke senda what you call gastric ulcers ntobwate duodenal ulcers yase kenyobugoro na ntobwate esophagus ulcers lakini tutara kuona igoro ya ulcers tigantebeiga ekero tugukuona igoro ya ulcer twatebire gutoka senda ntagete bali batuligireti bamanyenga enda yaito osenchira yendagira nebwate millions of microbacteria ebinyi biri bikolenta amarwire somubere ibigotoka senda gwetire nchira yaito omuntu oyo itobwate binyi numberless wono ebinyinyi bire senda yaito utrumbuke senda yagere gutoka onyinkira yendagira yaito ntokonyirigirerie senchire rengiya tonyerende what it means ntiketonyora amarwaire amange sana wetera asenchira yendagira yani nga burwire bonde bwensi mbobwate an entry point nkayibugutira bamwe gosoye sama umubirimo mono amarwaire amanga wetera sendagira enchira yendagira so it is important ngabantu bategerebya bamenye nga ulcers nabo gutwala ulcers otwara amarwaire amange so mubiro bone into inkigekora abantu bagutwara ulcers ngekora abantu bagutwara ulcers tutraje kulinga ngekora ulcers lakini inkigekora abantu batwara ulcers omanyete esende yaitu tubwate nyasaya gatutongera acid ere senda ekorukunga hydrochloric acid nyasaya kanyetongo nyasaya utarenge muliri namaite sababu egwente koberororo kwanyoranga acid ere senda ngokonyere samangana digestion ekero ukuri endagira ya weikirenda acid nere gokonye binte binge ntubwatike ntukunga fiprogen ya ntubwate enzymes chiko bunendagira enzymes nkiro kire senda kitagete what you call acidic environment and how to get that as acidic environment is by endanya saka beka wonto hydrochloric acid ekolenta the acidic environment so that the enzymes girichiko chitagete ko kolega acidic environment chinyare ko kolega asi. So what I mean is this onye ntobwa tia acid senda yaito ntoliko chikobuna ndagira ngoro umuntu akuri ndagira usine suguma ogo chikoende echonyo le sugumere muna yalengi kosori ndagira gete yalenta in digestion because acid terminate kiri igi acid is very important lakini acid yerenda tegwene tigotosamba okoba nyasaye nandaga tonge nchirende ego kane acid degotosambe stegosamba enda yaito so enda ime enda ime ntobwate what you call the mucous membrane ama the epithelial cells the mucous membrane ngo produce yere ebintu very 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 important again take tangani enda yage eko konyegera to basego sambu ni acid number 1 enda yago ngo produce yere mucus amamira yako ba produce yesenda narago konya to basego koraki to baseko sambu ni acid to basego twale gatonda again tugia kavere enda ngo produce what you call bicarbonate negen tuke quact mni antacid korora bantu babwatu ulcers bako gende se chemist unya kwa antacid kunya konyo by flatamil by what so ende nyasa gatunga nga ya produce enough bicarbonate ya produce enough mucus so ekero monta konyora bono ulcers miskerubo ige minetinga there's a breakdown again tukete kiabeire one enda direko produce enough mucus enda direko produce enough bicarbonate go say epithelial cells kiago ngonya kuriye gukire negen tukete bona li monta konyora ulcers so what I'm trying to say onde bwenso yotakere konyora ulcers gekaro konyora ulcers enda yawe direko produce enough mucus enda yawe produce enough bicarbonate go senda yago engosi erienda
tebugati ebintu biko konya what we call enough epithelial cells. So nkige kolenta bono nkige rental cells uno tutare kabo daktari kumanje muri ya uno turaje kora segeta seni ke Ndizi TV ni gotagende gusanga na Dr. Kena Moses korwase clinic ya World Fit unanyare ko bagakorera naki oburere bwa ulcers bukanyara ko babugoika asenda onyambo no kwigore TV yawo unanyare ko bagakorera naki bona amamiriali yako ba produced korwa asenda ekero ataisaini nabo okonyara ko bakwa enekinga oburere bwa ulcers bonyare ko babogo so ase obumubiro bwo sasenda yawo bori ko genda gutotomera SMS yawo gwetera enambere gagwa screen yawo onyare ko bole ibole rindo liensi obwate chinse mochiri cha Facebook na bagotonyara gwitira Ndizi TV News na bagotinsemo cha YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News. Daktari bono toche ngiye gochikialeta chi ulcers wono ketuligere bono egento twatebike gochikolenta ulcers nekere mechanism eriyenda enda muneta itongire bono giachire gosali mamirata basako ba produce enough dotebirenga bicarbonate basako ba produce enough ebintu munebyo nebintu bikolenta ulcers ibire bintu bitatu byoka egento gekolenta ulcers yenda ne bacteria goseke nyinyi gekorokunga H pylori ama Helicobacter pylori nere kolenta ulcers ngakie kolenta ulcers bone kogenda yeja kunyakoli engozi yeli yenda ama the epithelial cells yaja colonize the epithelial cells bone bacteria ye nero yoka ekomenye senda ese ese enda iliani ke kabu ke yoko kwachendagira inere bacteria yoka era menye acid yele so e bacteria ye twatene urunga H pylori nere kolenta ulcers ezo kunya koroma enda yago kunya koroma epithelial cells yamanya kusali the epithelial cells yanya kuomora exactly okunya kuomora kuli wana gatonda kyamanya gocha. So number one, the first cause yoburwire bwa ulcers is what you call H pylori. Number two, inki nandike go study gekolenta ulcers negento yokurunga painkillers. You know, the painkillers abantu mbarumete bamenyele painkiller kusababu ate pain yerenene babale babwate cancer, so they keep on kunyuchi painkiller and then abantu mbale babwate arthritis bakunya kunyuchi painkiller ovyo n'abantu mbale it's a character omuntu atetenga kigare maragota akora ratanywe painkiller ogendo wole painkiller nyakunyu chi painkiller na chi kolenta ulcers. Number 2, okobe painkiller ekaro yikire senda hormone nero ekoligerelinga ngakiama mirali ago chikorosigu ngakie kwende bicarbonate chikorosigu we call it cyclooxygenase hormone nere koligerelinga enda yago ngo produce yele what we call prostaglandin na prostaglandin na chiko konya bono ukuta wa tumbo itengeneze amamira itengeneze bicarbonate. So ekere hormone elia aside kuru esenda etekulunga cyclooxygenase elie koligerelinga the prostaglandin ngote bikire and they produce this mucus we're talking about. So akero konyoranga epainkiller ego salie hormone eli then now the prostaglandin jirijo koragas because the prostaglandin gas yae number 1 no kolenta manyinga mange esenda yago egere epithelial cell yagenda ko produce yagenda ko kolegas bia enchele ndia kabe no make sure nga bicarbonate ngo produce well enough na amamira twagenda ko kwana. So ekero konyora bono nga hormone eri asirire senda cyclooxygenase yasirire wetras painkillers then you get kwenye uburire bwa ulcers again to kyo mweri kolenta ulcers. Yeah, now this is a rare condition. A rare condition yakurukunga Zollinger-Ellison syndrome. Zollinger-Ellison syndrome ne kero konyolenda yagebwate obobimbe gete obobimbe obugotoke senda bokunya go produce what we call gastrin enyinge ekero gastrin yakuba produce enyinge eminetinga
acid iguchikoba produced nyinge side acid irenda yanya korosiwe nyinge side the hydrochloric acid yaba produced nyinge so the Zollinger-Ellison syndrome nekero bobimbe boko besenda gete boko gerenda ya produce a lot of acid acid wona koba ile koba produce too much yago samba so there are only 3 items you enter oburire ulcers. I'm talking about H. pylori, I've talked about painkillers, and lastly, I've talked about a syndrome we call Zollinger-Ellison syndrome. Yes. And what you call aggravators and relievers. Kugura bantu ebintu mbiro orali bigero bwiro bogende bwango ekero kwalire ndagera gete gose otwale ebintu gete eso mubirogo biragera bwiro bogende bwa munabona kwa mfano omuntu bwate stress equivalent ulcers lakini stress na biragere acid yebe produce nyinge so mubirogo iyo biragera ulcers yegende bwango ebintu muna kisigara bantu muri bakunywa sigara esigara nabiragera even kogwena togwena bwango because esigara nkogere kinjere kya manyinga kyanyerea what you call vasoconstriction ekero kinjere kya manyinga chikonyera nchikolenta manyinga isaine senda yawo itotoli kogwena bwango alcohol or kunywa too much of alcohol bone kogera enda yawo ya produce a lot of acid. Ebintu munebi ndagere bwata a lot of fats ebimbili colent ulcers but they are what you call aggravators. Tutarekera abo daktari kinga kinchiro rakonya robatagire endagera onya kubuka onya basokie gasi gete korwase enda yaye kero kende na ulcers chire gose no borero bunganya niko bagakonyora nabora nyore ulcers nabera changie because that's what you call na indigestion ndagere riko bunu boronge nabera bete bunu boronge maybe tabwati acid esaine nabera bete bunu boronge because of other issues kose kwali ndagera contaminated bwato buchabu bonge mtumune yeah wana ase ekenye ebinyoro tomenyete gose ase abantu bali tomenyete na barabo botambe ngote abali wana nga stress gosama rugo sigara ngo kikire kya leta ulcers gose kero kuri ndagere bwate amafuta amange maine binte byansingo chabire binte mbiri colent ulcers ebinte bigento bigokora ibikogera ulcers egende bwangeso mubirugo you see onye kwa bwate ulcers nkeigo bone ko benene onye gose kwa let me tell you something. H. pylori a bacteria colent ulcers orenta abantu 10 okonyora gose nane mbabwate bacteria ko H. pylori lakini kwa manya konyoranga batatu nabo bwate ulcers so you can have the H. pylori senda yago lakini utabwate ulcers ibona bogo tware bacteria yo utabwate ulcers but bono onye kwa bwate bacteria kwa mago chaka kunywa maru amangi onye kwa bwate bacteria ochaka kuvute sigara onye kwa bwate bacteria otware stress onye kwa bwate bacteria ochaka konyu kuri ndagire bwata a lot of fats bona bo buri bogocha bwango you see umaite abantu bari nabona bakunywa mu rugo umaite nabakoraga most of the time bakoraga hotel now let me tell you H. pylori egwetra sendagira it is transmitted from one person to another through fecal contamination na begwetere secho onyenyore bono ngana bwate H. pylori mbwate ndagira nkoereri you get the H. pylori that's what I'm talking about so abantu this is what you call now abantu bakonyoranga it's aggravators yeah igo H. pylori na bekwambukira korwa somonto ya muguchia yes Uyake imo mancho muri unatogende tagusanga na daktari Kena Moses kurase clinic ya Walfit onyare ko bakago toeresera oborere bwa ulcers na kiboko nyara ko bwa so asomobere na bago ningi yago chikyaleta oborere bwa somobere onyare ko bagako erera so bwagare ngaki amangana ye stress na bago konywa maru ebuna botambe ekenyero kenyere ko bage koligereria nga amangana ingo cyaraleta ulcers ya somobere kole ndo nyare ko bakago toeresera so bwagare wana daktari tuachire Kire
ase bimanyereri naki umuntu agakora amanya nabwate ulcers ulcers igente tangani okurigirisa umubiri ogo okoro omweka nyobu gocha igoro tokoroka nga epigastric pain epigastric pain nekero okoro omweka nyobu gocha igoro okoro mweka nyobu gocha igoro enda yage nusu gocha igoro ekero okoro nando okoro mukoli ikonga muna okulunga ogosambika you know it's burning sensation, it has a burning sensation kunya kuyunga ogosambika nando okoro mwoko nkogenda kuri nendagira kwenda kuri nendagira murabona ku mfano omuntu oli obwate what you call stomach ulcers ama gastric ulcers yani egetonda kirikere sende nyine sege kabu yokubulye ndagira ekera alire ndagira kiteka chikora 10 20 ocha kora umwenda kwigole ikwende pain yali yaba was lakini oli omuntu oli obwate duodenal ulcer muntu bwate duodenal ulcers erekera aragire obusongo buli bokorworo bwera naboko nandi bwaganya usini kinsa muna kinsa nye chikoera nandi obusongo bwirana iko what I'm trying to say omuntu okoliye ndagira omuntu bwate duodenal ulcers ekera akoliye ndagira obusongo buli bwaye bokogendansi oli okoro mwese kenyobu obusongo bwaye bokogendansi akoragira and these are the people ekeroko okonyoba kumukanyo butuko mbali korarabuya onyoragira saa moja na bara imuke mara gatatu ataitendagira kusa mara kabira ataitendagira maambi saa 10 mukiri ataitendagira saa 9 because yakara kuli ndagira ule uchungu inapotea so it is associated na mambo ya chakula yeah kwanyeri kwa neri kimanyereri kemo ngokoro mu ekenyobu gocha igoro naro ero korumwe kenyobu gochinserende ekenyobu gochanze ekerokoro mu ekenyobu gochanze ekeroko yumwe kenyobu gochanze ebintu mbiro wende kurigereri egentege tangani nabora anyore enchira yago yoro iboro yatwalire binyinyi enchira yago yoro iboro yatwalire binyinyi ekerokoro munsi ega igenda yagonse usikinsemo nabora anyonga kwatwalire ebinyinyi asenchira yago yoro iboro ande kwanyodo burire bwo kwambukira you know kose kwatwalire ndo nga PID pelvic inflammatory diseases this for ladies ekere onyoro burire bwo kwambukirigu muna gonorrhea for instance use chlamydia infection obe togende nyagitali yorwali kubwangu what will happen chibakitire kinawo kira soese nyumba yago y'omwana chiko soese nyumba yago y'omwana gose sitokurunga the upper part of the female reproductive system bono wacha korumwendansi aya otwale chibacteria chiachire senjira ya machi what you call UTI urinary tract infection nabwera agero mwendansi otwale you know abaga kabali bagotwara gose amangana ye prostate gose yabimbere nabera agere otwale eshideyo lakini anda more narara agero otwale shida yenda kukoroma maybe you know what you call bowel inflammatory disorder and so many items lakini ndakera ukoromanze chunga labda ni chini kuna shida Biyeki mo manche muri unatogende tego sangano munyagitali to Kena Moses korase clinic ya Walfit nikagendere gotumanya ebimanyerero byo muntu obwate chia ulcers onyere ko bakagukwanera ekero muntu akorumwa ekenyobu gochiguru korende daktari ntete komanya asobwagare chi ebimanyerero bigambire bye kineke mo twate abiri ekemanyerero gya kabere is what you call heartburn oko yunga gochaga kuba gocha igora kwende oko yunga ya ni acid yaso gose mnabona gosotu ale gendo ikoro kunga you know acid yerunde chegocesege kuba igoro you know naboko yunga gosambeka ga ingongo chegoturumbuka and that's what you call heartburn kero umuntu agotwara heartburn ugo sambeke seri ngorongo chegoturumbuka okobe acid kuna what you call acid reflux ekra acid ya kirese enchira yendagira yetokurunga the esophagus nabura twale ikindi eshide newe ndokunga bloating bona bloating yeye bali bakuri yendagira umuntu cyakunja kubechagara yoka yonya kubechagara yoka belging because of bloating
au muntu akonyola okunya kubechagara gweka egento kende no gotwara koyungotete koroka gusaba koroka koira abantu bakoroke ebintu ebiroro guso muntu akoroka manyinga guso muntu akoroka abwate nausea and vomiting. So now let me show you nausea and vomiting koyunga otegete koroka guso koroka koyikomanyinga obwate ulcers yenda osesege kawo nera abantu bakunya koyigubaroke bakoyigubaroke babwate nausea and vomiting egento kende nekero koyigwende egoichura you know enda yagechirelioka egoichura egoitenga okolya kanta gasini enda yechoire gas na bokonyo ile bwate gas yenyinga ose egoichura ndukenga you know stomach what you call abdominal fullness enda ichire yecho egoichura lakini bona ni tubwate imanyiriri bono bigo chokoba gwatwali chi complication gete muna bono tubwate gentu gekorokunga malena nekero kogende cho ere mwamuti abantu mbere bako ende cho banyolere mwamu endagera bali teta voti bone mwameteti you know erino korokinga amanyinga ngoite kale senda yago your ulcers are bleeding. If your ulcers are going to bleed, then endage amanyinga yakoba akwanda what you call digestion. Ekera endago ile digestion ekero kogende cho kwanyole cho yagere mwamuti. That's a dangerous symptoms abantu wende koligereri. Again to kendi ntobwate again to kunga imatokezia. Imatokezia nekero kogenda bone icho ebwata amanyinga amange sana. Bono eminetinga tojinkwa bwa ulcers. Omanye koliego segento gete osotwali gento gete kerite tienda yago. If that thing you have eaten imeleta irritation to your stomach, then what happen? Stomach ili wongo kurusira manyinga mangi. Bona manyinga dali chikoba digested ago sokara magima. Konyo umuntu akoenda manyinga mangi. Yes. Ndeto bwaterega udestari tochikwe manyasa mangena naki ekero umuntu akogende echo ya era manyinga. Nogorero bwa ulcers boka bwate gose ogorero bonde mbororo. Alino chikota tei kera sante ya kagere studio toko irana no to manyamangi go manchi muri agenda korgerio morobiri yasto go sanga no munyagitari to Kena Moses asagende tego to manya amange gwetera oborero bwa ulcers unanyare ko bakago to manya na chiborero bogocha nabo igonyere ko bakago to eresera ebimanyirerio bio borero bwo nabo igotende toko irana na chikoto eresera sobwagare naki oboroiro bwose yabimanyerere byo asekonyora echo yago ebwate amanyinga ikineke manyerere kemogia ulcers kwese nabo naboranyere no boroire bonde bole ororo kwete tetra so somotimo komakigo kotoko irana ntokomanye amange. Ndizi TV obwansu bwomogusi omwaka bw'ekiri bwibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far ekiama giachi gotwara ji candidate nguya nkaite wikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa so nominations. Na bono umurubirio bw'ekyombo nigo gucyo kwari bagariya lyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okorera asiyaye engiya sende. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi gochakira chinsi seto nenu suchabo tukwa asogo chakomerera na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyibyengeryo byabo asoko reta makinderero imeyoro gonkurugusi na kenyengima Kena hoteli ekero musani abrani Kanyo kwani ekero muntu akugata bageni bwoye agota binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini to ko igunga bantu bakoiriria ata mwejerani yao ominyoke gwebyo obubona teritabiki omurobiryo bw'ekyombo aseto kunengia na kumanyikirenga enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumbu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukurukanga conventional medicine
nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia nyagitari yaito ntutoko make sure nga tuapimira omurwaire buya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokoreri bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So nakito kero omonto achira obisi yaito toko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe itogotumia amario ga kawaida aitogotera tukorwa na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu. Biyake gima omwanchi omurigereria bunogendete gusangana inte korugega ase studio ase togendete gusangana omunyagitari Kena Moses korwa ase clinic ya World Fit Clinic ase twanyere ko batogo kurigereria oborire bwa ulcers onyere ko bakakoerera naki oborire obobore nakibogo cha ase omubere nabigo ebimanyerere kurende tutaraso aso mutimo komokego ntwabori daktari nga ekere omonta kogenda echo onyere ko bakakurigereria onyore echo ya enigebwate amanyinga obunoborere bwa ulcers abago chikonyara ko bagagotoenekeri gose borwere bonde mborororo kondo mwanchi omuriere agenda gutobwate ase chinsemo chiche mitandao nabagotonyara chinsemo cha Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabago chinsemo cha YouTube nabagotonyara gwetera Ndizi TV News chinsemo cha website boigo nabagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke oigo daktari kazo twaso aso mutimo komo kego ndo akubolinga ngaki ekero montako gendecho onyora echo ya ne bwa tamanyinga ono borire bwa ulcers gose ekero kende borire bonde mboro marwe na mangara rente eshida mneyo twatebirenga eke ulcers yokonyora ngecho era manyinga mangi gose gwatira nikole igoro lakini bono chishida nkinandigira rente ogwatira nimna bono umuntu atwara hemorrhoids hemorrhoids nekero enyumba yecho enene ose umurango bwecho enene okonyo nga chinchira kicha manyinga chiko toko chia bimbire okwe abantu bago umuntu agoikoya kurumega ose akonyo rubo bimbe bro butari komokoki wonekera ko gende echo enene onyora nga nko atiraniare so hemorrhoids abikira rente ntobwate cancer era rente munabono cancer of the colon and the rectum, what we call colorectal carcinoma, cancer of the colon and the rectum. Na vera rente shida mne yoso watirani. Ntobwate shida ndi chikurukunga, kishida chikurukunga bowel inflammatory disorders. Bowel inflammatory disorders. Mna wano burire mburu kurukunga, Crohn disease. Amaruira na bowel inflammatory disorders na bara rente shida yo watirani. So igo yani militiga in short miskerubo onyo umuntu bwate shida kwarole watirani tyakoberanga injunya gitari so that tuangalie shida inaweza kuwa ni gani Karokendo mwancho muri na tete komanya nchinga kinchiroro konyoro umuntu akwe murunganinga aigweta amariko aigwete boba amariko obuno borere bwa ulcers gosena ere no muchando ndo nyare ko ene kiboro okoro murireko nabolira be associated no burire bwa ulcers otwali mnabona umuntu bwate ulcers anyole complication yekorukunga perforation yani ulcers ebo chole ngoro enda bakubo chabo libolese enda bogende se akorunga the peritoneal cavity again bogende orese peritoneal cavity na bobo current irritation of the diaphragm again tukirike gosie kam ama tabase kukumira na nenda
So ekwende you know iyo ambre the membrane ikurunga you know diagram na bekoira obochabu gose irritation bakese ekwerende shingo ama gose rentese shoulder wono muntu akoiguburu igona bora nyore nguburire bwa ulcers through the diaphragm yairiro bwo kwerende shide yu ase shoulders lakini talinga lazima benga nere na ulcers yoka ekero muntu agocha we do more investigation to make sure nga we are 100% sure nguburire bwa ulcers onege taking on so tuendelee. Oyakege mabona daktari twanyara kwa toko kwanera oburire bwa ulcers umanchi muri na tete komanya unchi complications cha ulcers injire kinji complication cha ulcers a complication ya munatebire is what we call stomach perforation. Ulcers na bekogera konya koli you know the layers of the stomach ya the perioral layer yagenda the middle layer yagenda the masculine layer yabochora ekero yabochore. What does it mean? Obocha buli bwarengesenda ibo chikogendese isikoyenda what you call the peritoneum borente shide nyinge egintu gya kabere ulcers yerarente onye ulcers kunya goitika manyinga na bekolenta what you call iron deficiency anemia na bekonyora ngumuntu akwera manyinga which is iron deficiency anemia ekero umuntu agutwara ulcers na bera abunge enchera yendagira you know emocha niebunge enchera yendagira yarente what we call intestinal obstruction na intestinal obstruction one ndende yabunge ngayende kuyendagira kigweta wono nyole ngumuntu lazima agenda ko operation again kende a complication yende nabo konyora umuntu arabase korea sana onye kwabwate ulcers yenda what we call the gastric ulcers ono kunya koroka ryoka muno kunya koroka ryoka taikuiguragire ndairo soko bwate nausea then it means your weight is going to go down utaisha mwili itaisha na ndoli libali bande babwate duodenal ulcers okoba kunya koragere ryoka nena bakunya ngomenti robot to bwabero wonesai because akonya koragira to say some of the complications you will ulcers Oyakege mu mwancho muri na twanyara kwa tugusanga na Dr. Kena Moses pono twakwanire oburire bwa ulcers onyare kwa bakako tutebi na kibogo cha somobere na ki oranyare kwa bago kumanya ebimanyereryo ekero oburire bwa ulcers wanyare kwa bogo so asomobere wandete to enda sigitambo kero kinde sago chiko toyeresera na kipono kurire oburire bwa ulcers oburire bwa ulcers number 1 na kitokuborwali itokuborwali gwetera kumanyanga nobwate ulcers enchira yo kumanyanga nobwate ulcers ngokorerwa ento ko laboratory testing na utora Rusia manyinga topime H pylori trosi nobwate stubwate na utora Rusi stool to echo yago topime go nebwate samu amanyinga ocular blood usatokole endoscopy usatokole ndiko barium meal emanyiririe byonsi bigokoru na bigotaka kumanyanga nobwate ulcers or not once twanyanga nobwate ulcers wondo tuligerelinga ki conventional go sabakuru waliko oli enchira ya nyagitali ngitingote usenga nerengi ya kabisa because yabantu bo oli bwate ulcers ibakonya kuba encourage abanyakonyu you know chipen sorry antacids muno kunya konywa antacids nkogere ore acid eri senda yago ekoleki ere onya acid ekwera nkigiko chikolenda digestion you see konyanga digestion yego chikoba poor onya konywa pain killers you are not doing justice to your body what you are doing nkonya kolentole chishida kinyinge mono because okonya konyora ngasi die ko reso mubiri nande baegu amariyo type 3 mbali bakwe bono igendo nga H pylori kit okonyori yoli bwate clarithromycin libwato omeprazole nande libwato tinitazo amariyo ga yabakwe clarithromycin ne yogoita H pylori you see but into other nga H pylori na bego kyanande so mubiri ogwetire kwamboke
okwambokeligo. You know, that's not a permanent solution. What is happening? Na bogo itechi parole na ninyi mabyo nyenyore. You see? So ekero bono togo chantu world fit. Nga kito kurwali buryo bwalsi. We have a unique way yokurwali buryo. The unique way is whereby toko tumia chi bacteria chingia oita chi bacteria chimbe. So onye toko kwa friendly bacteria obeke senda yago. The friendly bacteria kozi chi bacteria chingia. Ichigo chikoite bacteria liembe na ande chimenye senda yago. Chiko menye senda yago. Ngo chikira koko konya goita chi bacteria chiko so senda unatonya komera mateka chi bacteria chako so chirimi. Lakini if you have the friendly bacteria asenda yago ichigo chikonya goita chi bacteria chiri chimbe chiko so mobile by producing what you call hydrogen peroxide, producing what you call antibiotic kind of substances. Jikobere senda yago. You know, wono ekero chia produce yebintebyo bia itachi bacteria chiri chimbe. And this is what now we call symbiosis life. Tumezengwa roje genteki in high school. Nkoko konya na iwanko umugaka bako nyuma no mungina umungina umukonya kumurugere ndagara na kumuzwere chianga no mugako chikoligi chibeza. Symbiotic relationship. Tuabeka symbiosis ama symbiotic relationship wesenda yago. So we have bacteria no wono chikorunga lactobacillus dophilus kwanya kwenye yogurt. Onyo yogurt ugendulire yogurt nili kirenga live bacteria. Those live bacteria, those are the ones I'm talking about. But you want to say yogurt, chibekire chinka chitaliko konya. But those are the bacteria I'm talking about. Chiko kala chiko so senda yago, chiago konya to korwar. So simple as that. Number 2, twamanya ko koeri yogori korwari getonda keli chiago na bwango. Ntobwata na wono yogori kurunga kelp. Kelp likorwe senya anchansi. Ni mumea ambaye inamea inseye nyamcha. Lakini wono liaro siwe yogori kurunga kelp. And kelp liko, you know, liko konya kuwena ulcers so fast. Lastly, to make sure we are improving your peristalsis. Muno kuri endagera ya bunubia na ande kwa gende cho buyote bwatime chando. That's what I'm talking about. Kero kende daktari mwancho muli na tete komanya. Kwanyira kwa kuko kwana oko ena na eliogo edigo chiko konya via ba friendly. Ya konya gukimi chi bacteria chirichira so mubere. Kero kende nyagitari nero eko ena na gusine kliniki kenu gyoka yeko. Kliniki yetu gyoka. Kliniki yetu but let me tell you. Missy Kerubo. Na abere sobo nyagitari yobongo kwanda since 2005. Since 2005 I've been talking about this. And recently naja kwa rabi interview gocha ngora karabija gocha sigitega vinya koroka. But I'm I'm the pioneer. I've been talking about this a long time ago. Since 2005 I was working in Karatina. I'm talking about nga likatukunya kutumia chiant. Look here. Ekero koli chipain otumia antibiotics. Ekero kunya kunyija antibiotics. Ekero chigo ikenda yago. Chigo itachi bacteria chichingia na chimbe. Bono kwa nyangende ya bacteria chingia. So what we say, no imbuyo tuale friendly bacteria chingia and chigo konya chini imangana digestion. They assist in the digestion of protein. Ekero kuli ndagera chigo konya ndego digest ndagera yago. So wonderful. Wiyake gima omwanchi omuriye unatwanya kwa togosanga no munyagitari to Kena Moses ono ndete mweli bageriga atoeresere igoro ye kliniki kia ya Sobwenge ninkikeragere omuntu atige kwenda se kliniki yake ngao acha se kliniki ya World Fit ribaganiri ya daktari. Munaro ndikere message okuboli igoro ya fungal infection. Ngangiye karaba subati bako nyora yeast. Was what you call fungal infection every time. Was wako genda wanyora wako bocha bukuru bunga muna mabere. You know what you call a yeast ama fungal infection. Originally what you call the anatomy. Anatomy ya basubati na ile kogera bakanyora fungal infection. Because basubati enchira ya mache, enchira ya yoriboro, nenchira ye chwenene no chisinya ine. So umusubati ochire echwenene. Tatwaru busafi boisaine. Na wakonya ngachi bacteria chiri fungal infection nchialengese chwenene chiache soro iboro munagenda akonya korigamura chiacha esenjira ya mache, and that's why wakonyora fungal infection regularly. And lakini fungal infection at the same time it can be sexually transmitted. So ekarokuwa bonyodo fungal infection mbuya mwanda mana no mugako wekara mugocha.
Erietega nengoro nga Daktari Moses Kena Onsarigo ngoro asenya gitari ya Worldfit. Worldfit into itole unique inda tebe se tole tofauti ni gitari kinde okoba togotumia chinchira isato chokoro lya marwaire. We blend medicine. Togotumia herbal medicine, togotumia nutritional medicine, togotumia conventional medicine. Amaryoga kawaida ya nyagitari na arosobisi yetu. Amaryoga kurwe sendagira, you know, amino acids. Nchile senda obisi yetu. Amaryoga kurwa se MT, you know, international herbal medicine na arosobisi yetu. So we blend because we believe n'abantu bali bakali nkibagatumira nyitali kitalengo. Bagatumira herbal medicine yabakonya. Na conventional medicine yakire enyi ne bwata role to play. So kwanyoranga ebintu ebyonsi ngo konya kire, that's why you blend medicine service yetu. Intutogo toka asiki town isatwese Kenya, ntobwate branch mu Kivu Eldoret, enyumba ya Kogo Plaza, first floor room 2. Bali bago toka Eldoret kuzoba bwata bayirgo Chororo, batenga Worldfit na nene Eldoret. Ntobwate Worldfit mu Karatina, egotoka opposite Absa Bank. Notobwate mu nyekitali kurukunga Munyoki, unyoko bwate mundu Karatina ama hizo ze area za Nyeri ama Madhira na boko batenga Karatina Worldfit Neroro. Igabo Songo ninche ngotoka Gabo Songo. Ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza bali batamanyiti ere gatikati ye town. Marigiti ye town. Ase gali bakoni nyama kibucheri kiri kinyinge. Ase stage enkoro ya Kisumu ya Lenge. Ali seba koni Chinsu. Na andi nabugo chali osoyego enyomberi Uhuru Plaza ochegoroba ya gatatu omerane na inche erumu 307 omere Daktari Kena Moses. Tiango tigere namba ya nesimi na umuntara ngakere uliogosira tumwa direct namba ya nesimi ere 0722 24 5763 0722 24 5763. Yes. Ubiyake gima omwancho moligereria oinere Daktari Kena Moses kurase kliniki ya Worldfit Clinic anyare ko bakago to semia amange nabo igonyere ko bakago to semia gwitira amarwire amange ase agotoka somo birito kolende ntokonyara ko kwanera amange na botambe bagoteba mambo ni mengi masani machache nabo kumotarera se kliniki ya egari ase Worldfit Clinic anyare ko bakago ko semia amange nabo igokwenyorera obogwena kolende omwancho moligereria no togwikira omoere obomurobire bwiritukoria rero tokosaba sakanyegera chikoraga chinsa isato gwanyorore amangana maya na ere John Kebati nabo igongo so atoli ase ekeumbugia siasa onyare ko bakogo kwanera amange gendera kutobwatia ase chinsemo cha mtandao ase chinsemo cha Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabo go chinsemo chiri cha YouTube nabo gotonyara gwetera Ndizi TV News ere tariane Frida Kerubo ngokoganiria oborigereria obuya. Ndizi TV obwansu bwomugusi enyagitali ya Worldfit